Gɔyä. Kɛ kui̱c ɛmɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ. Bia nyiath ni Kuoth. Bia nyiath ni Kuäär Kuoth. Ce̱tkɛ gaat tin nhɔkɛ. Ce̱tkɛ gaat tin nhɔkɛ. Cieŋä rɛy nhökä ce̱tkɛ min ci Kuoth kɔn nhɔk. Cieŋä rɛy nhökä ce̱tkɛ min ci Kuäär Kuoth kɔn nhɔk. Kä cɛ tëkdu thok kɛ kui̱dan. Cɛ tëkdu thok kɛ kui̱dan kɛ banɛ tëk. Ala ŋuɛc mi gɔaa kɛ muc. Ala ŋuɛc mi gɔaa kiɛ muc mi tɛth lɔc Kuoth. Kɛ lɛr kɛnɛ nyuɔn, kɛ lɛr kɛnɛ nyuɔn diaal. Kɛ lɛr kɛnɛ nyuɔn diaal. Kiɛ di̱t lɔaac. Kiɛ di̱t lɔaac. A kɛ ca cak kɛk. A kɛ ca cak nyɔn kɛ rɛydun. Kɛ ɣöö. Kɛ ɣöö. Jiäkɛ rɛy nɛɛni ti ci Kuoth kɛ lɛy. Jiäkɛ rɛy nɛɛni ti ci Kuoth kɛ lɛy. Kä cɛ gɔaa ɛn ɣöö. Kä cɛ gɔaa ɛn ɣöö. Ruac mi jiäk lat kiɛ kueth. Bi ruac mi jiäk lat kiɛ kueth kiɛ tok baŋä. Kä gɔaa ni ɣöö. Kä gɔaa ni ɣöö. Bi lat ni Kuoth. Bi lat ni Kuoth tɛth lɔaac. Kä ŋäcni nɛmɛ ɛ gɔaa. Kä ŋäcni nɛmɛ ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö. Ɛn ɣöö. Thilɛ ram mi lät lɛr kɛnɛ ci, kɛnɛ jiäk. Kɛnɛ mi jiäk. Thilɛ ram mi lät lɛr kɛnɛ mi jiäk. Kiɛ ram mi di̱t lɔc. Kiɛ ram mi di̱t lɔc. Mi pal kuth ni gueyni. Mi pal kuth ni gueyni. Mi bi tekɛ kui̱c rɛy Kuäär Kuɔth. Ba moc kɛ gua̱a̱th. Rɛy kui̱ Kuäär Kritho kɛnɛ Kuoth. A thil ram mi mɛt yɛ. A thil ram mi mɛt yɛ. Kɛ riet ti thil luɔt. Kɛ riet ti thil gua̱a̱th yɛ. Kɛ kui̱ ŋuani ti̱ti̱. Kɛ kui̱ ŋuani ti̱ti̱. Wä waŋ lɔc Kuɔth wi̱i̱ nɛɛni ti thil luth. Wä waŋ lɔc Kuɔth wi̱i̱ nɛɛni ti thil luth. Kɛ kui̱c ɛmɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ. Cua rɔ mat kɛ kɛ kɛɛl. Cua rɔ mat kɛ kɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö mëëdan. Kɛ ɣöö mëëdan. Lapɛ ji̱ muɔth kä tämɛ. Lapɛ ji̱ muɔth. Ɛ Kua̱r ni Yecu lapɛ ji̱ buɔyä. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Riet in bi mal cɔp lɛr ɛ wä ca wä mëëdan lapɛ ji̱ muɔth. Banɛ dämɛ kɛ wä ci Kritho rɔɔdɛ thop cia la ji̱ buɔyä. Haleluya. Amen. Ɛ la mi ruac kɔn thi̱n ɛ walɛ. Ɛ buay. Ala ɛn. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö cäŋ ni mɛ ta̱a̱ rɛy dueeri kä jalä ni baaŋ. Ala Kuäär Yecu Kritho bɛ ben. Amɛ rɛ la wi̱i̱dun tɛn ila ya da̱a̱ kui̱ liɛŋ ɣöö cɛ dee ben. Nɛy ti ŋuan la ku confuse bɛ ɣöö i̱ ca la ni walɛ bɛ ben kä ci ni bi bɛ dhil ben. Ala ɛn duɔ̱ɔ̱p ŋa̱cɛ jɛ bɛ ben ɛ ɣöö ala Yecu Kritho bɛ ben. Jekɛ ɣä ta̱a̱ tëëkä bɛ ben. Jekɛ ɣä ci li̱w bɛ ben. Jekɛ ni gan gan kä bɛ ben. But mi la wa calculate kä ruaadɛ ɛ buar kɛl mi a rɛydɛ. Haleluya. Amen. Mi nan cɛ jiök kɛ ni da̱ŋ di̱t ti lakɛ ɛ ŋot kɛ ni taar. Ci kɔn diaal a lar ɣä ca kɔn lak te kɔn taar. Ɛ la min tuɔɔk jɛ min ɛ la kɔn i̱ diaal ti lakɛ te kɔn taar. Mi la wa jek kä ɣöö bi Yecu Kritho bɛ ben. Kä ɣöö bɛ jek ti tëëkä ŋa̱cɛ jɛ bɛ ben. Bɛ jek ci li̱w ŋa̱cɛ jɛ bɛ ben. Wee lɔ jek ni gaat gan kɔn cɛ ca pa̱ŋ ben nɔmɔ thilɛ diɛw bɛ ben. But buar la wa calculate kä ruaadɛ ɛ ɣöö bɛ ben, bɛ ji̱ bɛ jek, kä bɛ ji̱ bɛ jiök. Ɛn ciɛ ni yäk. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ɛ jɛn buar la wa jek kä Mɛthiw ciök 7, verse 21. Kä bɛ naath jiök ɛn ciɛn yɛ nyäk ŋäc. Haleluya. Amen. Ɛn ciɛn yɛ nyäk ŋäc wuɔc rɔ kɛ kädɛ yɛn i̱ lat jiɛŋɛ. Ci rɔ näk kɛ kɔr run ti 30 kɛ run ti 40. Kä bi Yecu ben bɛ bi jiök ɛn ciɛn nyäk ŋäc wuɔc rɔ kɛ kädɛ yɛn i̱ lat jiɛŋɛ. Ɛ kathara mi pek di nɔmɔ. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ɛŋu ci lät kɛ ŋuamɔ? Ɛŋu ci lät kɛ ŋuamɔ? Baŋ lät ikä. Cɛ wee kä bi Yecu naath jiök ɣöö wuɔc rɔ kɛ kädɛ ɛn ciɛn yɛ nyäk ŋäc yɛn i̱ ti ji̱ dueer yɛn i̱ ti la̱t cieŋ. Kä ci rɔ näk kɛ kɔr run ti 30 ci lät ti ŋuan kɛn cikɛ la̱t rɛy kɛm kä luaak Kuɔth kɛ go̱o̱r yɛ wä di ka̱n tëëk mi do̱r a di̱t jɛ jek. Haleluya. Haleluya. Amen. Gɔaa ala ɛn gua̱a̱th mɛ bi, for example, kɛl. Ba nyɔk mi tiɛm nyɛ kɔn. Ala kä Nuääri tɛk mi ci tuɔɔk kɛl. Mi cu da̱k ɛn däk ɛ dhɔran kɔn Nuääri kiɛ mi ci contribute. Kä ciaŋ ɛn cuc kɛ kɔn rɛy tëkä da̱ŋ te kɔn kɛnɛ kɛ ɣöö kɛ thuɔ̱k dɛ mi di̱i̱t. Thilɛ ram bi Kuäär Kuɔth bi jɛ ben mi thuk kɔn kä cuc kɔn lät kɔn kɛ tet. Ala, for example, ɛn bä go̱o̱rɛ bä lar kɔn ɛ mi tuɔɔk kä Ethiopia kä ram ci wä kä South Sudan bä cɛ witness la tuɔɔk ɛ thi̱n. Mäni ta̱a̱ ba lat kɛ jɛ walɛ dɔ̱ŋ bɛ te ni kɛ ram mi bɛ jɔɔny ɣöö tɛkɛ gua̱a̱th dɛ mi cɛ kɔn thiam piny thi̱n kiɛ tɛkɛ gua̱a̱th mi cɛ kɔn nɛn thi̱n. Te jalɛ amäni gua̱a̱th la wɛ lɔ̱ŋ thi̱n kiɛ mäni gua̱a̱th ciɛŋädɛ. Ala ɛn Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ tekɛ mec kɛlɛ. Ala Nuɔ̱ɔ̱ri min cikɛ tuɔɔn tämɛ mi tëëk mi jiäk kɛ te ran. Nɔmɔ dɔ̱ŋ jiäk jɛ kɛ tetdu. Dɔ̱ŋ ɛ ji̱n la kuäär naath thi̱n i̱ diaal pinydu. Mi jiäk jɛ kɛ tetdu nɔmɔ bɛ jɔɔc kɛn i̱ diaal in te pinydu. Bikɛ la victim. Ala ɛn tɛ, for example, bä la̱r yɛ. Tɛ mi ci tuɔɔk after 1 year ago. Kä Juba. Ala nɛmɛ a jɛn kɛl in jɔɔc ji̱ däk dhɔra. Kä kɛ ta̱a̱ la guɛy yɛ jɛ cɛ bi thuɔ̱k. Cɛ mi bi ji̱ thuɔ̱k. Cɛ ŋu kɔn tekɛ kumɛ bä. Cɛ bi thuɔ̱k cɛ la ciaŋ ŋu kɔn cɛ bi thuɔ̱k. Ala jɛn tɛkɛ wut. Mi kuäär muktaba. Jɛn commander. Ciɛ kuäär organization, commander kä jiec. Ala commander kä jiec ɛmɔ. Ala kä South Sudan tɛk mi ci tuɔɔk thi̱n. Ala GPA gɔ̱r kɔn ɛn tɛ thilɛ jɛ kä South Sudan. Ala mi lätdä lɛ ni wat. Täämɛ bakɔ thuɔ̱k. Kɔn gar kööb wanɛ cɔn ni kɛ piny. Ɛ gualɛ ni kɛ CRS. Bɛ wä kam ni ŋä logistic officer. Te wä wɛ buɔth. Ca bi naŋ radiɛn kɛ te cäŋ kuɔth thi̱n. Wi̱i̱ wä kui̱ jiŋ mi̱i̱r ni kui̱ Nathir kui̱ Wulaŋ. Liŋ ni wä ci gat ŋueen bɛ. Cɛ bi ci buɔth bi nä. Kuɔ ben däm di kɛ jɛ mɛ position di ya tɔw. Ti ba wä kam ji̱ kiɛn ti bi kul graduate wal. Ka thi̱n ni. Nɛmɛ thilɛ GPA. GPA a wadu. Mi ɛ nyal. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ala nɛmɛ ɛ jɛn däk dhɔran. Mi ɛ nyal ɛ ciɛ wut. GPA dɛ mi ciɛ wut mi markɛ ɛ relationship diɛn kɛnɛ ram mi la kuäär muktaba nɔ. Haleluya. Amen. Nɛmɛ bi kɔn dak thilɛ wee yɛ riɛk. Haleluya. Amen. Ala nɛmɛ duɔ̱p kɛl mi la jek ɛlɔ̱ŋ jɛ lɔcdä kɛ jɛ. Ala jɛn tɛkɛ mi ci tuɔɔk. Tɛkɛ nyam mi go̱o̱r la̱t. Nyal go̱o̱rɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ, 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 go̱o̱rɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, wä derɛ la̱t derɛ jɛ jɛ. Gɛlɛ yɛ sirikɛ derɛ la̱t derɛ jɛ jɛ. Cuɛ wä ni wä derɛ wä kä muktab wut nɔmɔ, wä derɛ la̱t derɛ jɛ, dɔ̱ŋ derɛ wä lɛ la assistant, derɛ warɛgak, derɛ ka lätdɛ kɛ ŋuni. But cɛ wä kɛ wä nhiam, ca jiök ɛn ɣöö werɛ bi lɛ wä luny jɔk. Mäni mëë cɛ wä tekɛ a yam, cɛ rɔ nyɔk kɛ yɔt kɛ telephone wä dee ben. Ca jiök bi wä luny ni jɔk kɛ cäŋ ɛmɛ nɛnɛ. Ca moc kɛ cäŋ, cuɛ kɛ bä duer bä kɛn kuäär, cuɛ loc jɔk. Ala kuäär, mi la nyal a bä kɛ bä nyal bä jiök luny ni jɔk ɔ. Cɛ nyal cɛ guic, cɛ guic, kä nyal cikɛ maar kɛn jɛ. Cɛ go̱o̱r ɣöö duɔ̱ɔ̱p in derɛ nyal derɛ recruit kɛ jɛ. Tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱rɛ derɛ jek kɛ nyal, derɛ tekɛ advantage mi derɛ jek kɛ nyal kɛ kɔrɛ. Derɛ nyal kulɛ moc kɛ la̱t. La nyal a bä kä ji̱, ala ji̱ South Sudan kɛn diaal kɛ ji̱ ka̱a̱cni. Ɛn ɣöö ba bi̱i̱ la̱th di mɔ thil ram jäl kɛ bi̱i̱ mi jiɛɛn. Ala kuɛl a tuɔl alɔŋ ni kä nyier dhal. So mi ci nyal ben tɛɛdi piny bɛ guiy, bɛ guiy, bi waŋni pal piny bɛ guiy. Cuɛ go̱o̱r ɣöö nyam ɔ tɛm mi derɛ jek kɛ jɛ kɛ kɔr kä mi. Cikɛ jek derɛ kulɛ moc kɛ la̱t. So mëë cɛ ku rialikä kɛ cieŋ in jɔak. Mëë kuec go̱o̱r bɛ duundɛ bɛ ku bɛ la̱t. Min go̱o̱rɛ bɛ la̱t. Cɛ nyal jiök bi rɛɛ. Bi ŋä jiök wi̱i̱ yiër kä Jubɛ tɔ̱. Dee ji̱ ni̱n mi di̱t mi a pi̱w. La but kɛ thi̱n kɛn wä dhar ni diaal kɛ ji̱ jia̱a̱cni. Raar kɛ moc kɛ sport kɛ da̱a̱k kɛl mi tɔt bɛ ku nyuur thi̱n wä. Tɛkɛ algani wi̱i̱dɛ, but it seem like hotel. Cɛ nyal jiök bi rɛɛ bi ŋä jiök kä Jubɛ tɔ̱. Kä hotel mɛn ɛ cuɛ indicate. So ŋuamɔ, ala mi cɛ ŋa̱c bi nyal ben kä jɛ mɔ. Cɛ rɔ moc kɛ plani. Ti leth wi̱i̱dɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱rɛ derɛ nyal derɛ bɛ lät kä min go̱o̱rɛ derɛ lät kä jɛ kɛ jɛ. So mëë ci nyal ben tëë nyuurä. Cɛ wä rɔ hath dee cɛ cɔl. Cɛ jiök bi rɛ mɛn nyam mɛn yɛ naŋ duel. Ala wurath bɛ dhatu ɛn kam naŋ nyal duel. Cɛ tëë mi yɛ nhɔk nyal. Haleluya. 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 Amen. Haleluya. Amen. Ala min go̱o̱r gua̱n di̱t kä nyal dhatu. Cu lɛ käri jɛn wurath cuɛ lɛ yal ni dun min go̱o̱r kä nyal piny. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Wurath mëë ci nyal mëë cɛ naŋ duel ca duel ca jɛ lɛp. Kɛ nyal jiök kä ku nyuur gua̱a̱k kɛ jal mi cia wä duel. Ɛn ɣöö derɛ nyuuni ci yi cua mɛ jɛ la jiök yɛ ku nyuur gua̱a̱m. Bɛ kulɛ ŋa̱c yi jɛ ŋuan ca rial kä kɛ jɛ. So ŋuamɔ mëë ci wurath cɛ la naŋ duel cɛ jiök ku nyuur gua̱a̱m. Ɛn ɣöö ku nyuur gua̱a̱mɛ ɛ bɛl ɛ jiök ku duɔth rɔ mal i̱ kuäär wa cɔl ram mi kulɛ ben kɛ jɛ. Känɛ lat inɔ. Kam ni musadas abu kam sayir yɔ kam rɛra. Ɛ jɛrɛ yɛ duel gä nyal a dee. Ɛ jiök bi biɛni ku kam. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kuäär ca raar wi̱ni mi tëë rɛy ji̱ ni̱nä. Mäthɛ kɛ taap go̱o̱r ɣöö bɛ kulɛ ben crazy. Kui̱ jɛ wee a ruacdɛ diɛn ya tuut. Haleluya. Kui̱ jɛ wee ci wä bä tek ruacdɛ diɛn duel. Ŋäcni ruacdɛ tëë thi̱n. Ja mäthni jɛ nɛ kɛ taap go̱o̱r ɣöö bɛ kulɛ ben crazy lɛ bɛ duni mi go̱o̱r ɣöö bɛ bä lat. Bɛ bä lat. Ca ruacdɛ diɛn kul tuut duel. Cɛ nyal jiök käm ni bieni ku raar. Mëë ci nyal guiy ɣöö cɛ tek kä cärä dee ɣöö derɛ mi ciek ɛn nɔmɔ derɛ jɛ lat jɛn go̱o̱r ni puɔ̱ny lat pany. Thim mi go̱o̱r ɛ puɔ̱ny dee ɣöö derɛ thop. Ikɛ derɛ lat kulɛ wä jek ɛ thiaŋ ni ɣöö mi cɛ jɔɔc inɔ derɛ jɛ päl ɛ lat derɛ loc län ikɛ tin go̱o̱r ɛ bɛ lat. Kä cuɔ yɛn tɛth thi̱n. Haleluya. Amen. So mëë cɛ guiy kɛ ɣöö ca condition cɛ ram mɔ cɛ tuath dɔ̱ŋ derɛ ɛn dɔ̱ŋ derɛ lɛl i̱ cɛ ŋäth. Cɛ dhol jiök a la gɔaa. Ci nyal a tuɔk kɛ mi kämɛ bieyni kɛ raar. Cɛ bieyni kɛ ti di̱t cɛ kɛ ka̱m raar. Buɔy bä ŋuam mi ci nyal kɛl kam raar bä mi yuth kɛ raar. Ma ida cam ni. Mi ci nyal kɛl kam raar bä mi yuth kɛ raar. Haleluya. Mani mi cikɛ ku te thi̱n. Ala nyal tekɛ planning. Kä mi kɛ raar conditionally cɛ nhɔk ŋöö dee mi ciek ɛn ɔmɔ derɛ tuɔɔk. But cɛ planning kɛ la̱th kɛ ɣöö kɔn wuni tekɛ gua̱a̱th nhial a kɔn wä cɔr thi̱n. Haleluya. Haleluya. Mëë ci nyal bi̱i̱ni kɛ ka̱m raar ci duɔth ni ti tiɛɛni nuth kɛ da̱a̱k kɛl. Cu buɔyɛ ku car piny wee cikɛ gul agree wi̱n nyal. Cuɛ yɛ wee mi mun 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 kɛ wee la cɔr kɔn. Cuɛ yɛ wee mi cɔrɛ wee mi cɔrɛ wee mi cɔrɛ ja nɔɔt tini ni. Mɛn i̱ nyal ŋa̱c i̱ raan i̱ cɔr go̱o̱r wee dee com ni puɔ̱ny raan i̱ jɛn i̱ cikɛ agree. A mac wä nɛy tetdɛ dee nyal. Haleluya. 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 Cua nyal cu nɛy cu nyal mac wä nɛy tetdɛ. Haleluya. Mɛn mi i̱ nyal i̱ mac cɛ nɛy tetdɛ gaar. Ɛ mac nɛy. Ɛ mac nɛy. Cɛ ŋa̱ ri̱t ɛn dhɔl. Ŋäc yɛn mi bi tuɔɔk ni mɔ. Dee jiök kä mi la nyɔk. Dee wun di̱i̱t. Mɛ jɛn liɛpɛ jɛ. Haleluya. Mɛ jɛn käp luɔt kɔn jɛ dee la wukɛ dee. A jiök cukɛ kuany. Cukɛ kuany. Cukɛ jiök lɛp duel. Cɛ jɔam ci canɔ. Cɛ ɣaat dee du. Nyal bä dhaatu kän ni dhur kɛ wä bi̱i̱ni kɛ di di̱t derɛ kɛ lath. Kɛ go̱o̱r jɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ nɛy ti bɛ kɛ muc kɛ riɛk cuɛ jakä kɛ dak kɛ lä kɛnɛ nuth mi tɔt cukɛ bä raar wuɔk ji̱n in. Cɛ jiö caŋ wä caŋ a puɔ̱ny biɛ wi̱i̱ käp cɛ a dedu. Wä kɛ kut kua̱r cuɛ jɛ kuäär kuäär jal i̱ bä bap jiö ku ben i̱ ci jal ben kui̱ malumä. Cuɛ jiɛn cɛ wä moc a dedu. Moc a dedu. Mɛ ci kuäär nɛn ci kuäär ŋa̱c i̱ duɔ̱ɔ̱r tuɔ̱k. Ɛ jɛn puur ɔ ca jiö ni ciöör muir bar binä. Ɛ jɛn nyal. Cɛ garɛ mi nööŋ cɛ jiök ku nyuur ku guur. Cɛ kɛ jiɔn bä yɛn na. Haleluya. Cɛ kɛ jiɔn bä yɛn na. Cɛ ŋɛ ni puɔ̱ny ran ciötdɛ yɛ kam ni. Bä yɛn na. Cɛ wee ɛn tɛkɛ ri̱n mi bä lar yɛ. Cɛ wee la South Sudan. Lɛn ni la lɛn South Sudan. Territory dɛ ni South Sudan. Thilɛ ji̱kɛ. Ji̱kɛ kɛ nɛy ti ca dap rɛydɛ. Haleluya. Ji̱kɛ kɛ nɛy ti ca dap rɛydɛ. Ɛ ɣöö mi ca ji̱ dap rɛydɛ kä ci baŋ ɛ ti cikɛ jek kɛ nhiam ci ɣöö bi ŋa̱r kɛ baŋ nɛɛni ti ŋot cucɛ. Haleluya. Haleluya. Cɛ jiɔn bä yɛ näk. Ciɛ ni ɛ bi päl. Mani mëë kuäär cɛ la̱k. Cɛ jiök gɔaa kɛ ɣöö ɛn ciɛ rɔɔd bi moc duer kä Kuoth. Ɛn ciɛ ni ɛ bi näk. Ɛn ɣöö ɛn tɛmɛ ni ɛ walɛ ɛ wee wä nhiam. Ciɛn bi luny kä muktabdu i̱ tɛk mi go̱o̱r thi̱n. Ɛn ɣöö kamdä kɔn ɛ ji̱ bi kuäär Kuoth ɛ li̱w ɛ thɛm mi bä bi go̱o̱r kä muktab in ti thi̱n. Haleluya. Haleluya. Jälɛ muth nyam kiɛ jälɛ rɛy buɔyä. Jälɛ muth kiɛ jälɛ rɛy buɔyä. Mi jälɛ muth ɛn dee yu tɔ̱a̱c jɛ ŋa̱r mɔ. Haleluya. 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 Mëë ci buay ben cu na buay lo̱k cu kɛn nhɔk ni muth kɛ ɣöö jiäk lätkiɛn. Haleluya. Ɛn walɛ mi te kɔn duel gɔ̱rä wanɛ mɛ rat dädiɛn mi wee thuɔ̱k run. Dee jɛ lath kä tension dan ɣöö raan mi ce̱tkɛ nɔmɔ ɛ jɛ cä lät kɛ ciöt Kuan Jesus. Raan mi cië nɔmɔ ci lät kɛ ciöt Kuan Jesus. I hope that ɣöö tha̱a̱ŋ kɔn bikɛ la managers, bikɛ la coordinator, bikɛ la officers, bikɛ la team supervisor. But it may happen ɣöö mi wi̱i̱ ja̱r rɛy muɔth ɛ ci bi ja̱r rɛy buɔyä bi lat mi ciekɛ nɔmɔ bi jɛ lat. A kɔn lim ɣöö a ci tuɔɔk rɛy cärä ran kɛ ciöt Kuan Jesus. Ala ni̱n ti cikɛ la ni̱n tin jɔak. Haleluya. Ni̱n ti cikɛ la ni̱n tin jɔak. Ala tämɛ tɛmɛ ya tuɔɔk South Sudan. Ala South Sudan la liŋ yɛn a li̱w na kɛ buɔth yio̱w ka dueli tɛ ni ti riɛŋ ti go̱o̱r niŋ na kɛ jɛ riaŋ yio̱o̱ni kɛ ni ti ya̱c kɛ ni dɔɔr ya̱c kɛ raan cuɔɔr kɛ duŋ kɛ li̱w thilɛ yio̱w. Ala kä ji̱ South Sudan tɛkɛ mi ca cal kɛ jalap ala mi ca ji̱ jɛ wi̱c car kä tɛkɛ thurbil. Bɛ thurbil kap cuɔ̱ŋ bɛ ji̱ jiök bɛ rɛy derɛ ji̱ naŋ kä destination bi thi̱n thilɛ yio̱w ti derɛ go̱o̱r kä ji̱. But ɛn tämɛ tɛn nɛy ti ci rɔ kulɛ rial kä ɣöö ca la ri la business mi ci raan nyier gɔw jek wi̱c car la jiök ni kɛ bia rɛy mi cikɛ bɛ rɛy bɛ kä jiök ɣä. Hotel gɔaa wec leth din ɔ math ti kɔc kɔc. Kä ca jɛn gat ma banɛ wä mi ci wä math ti kɔc kɔc bɛ bi step dɔ̱diɛn to̱. Kä ti kä yɛn ni ta̱a̱ kä nyɛ kuren. Ta̱a̱ kä Juba tɔ ta̱a̱ kä kɔny kɔny. Ɛn gua̱a̱mɔ kä cɛ gua̱a̱ nyama ɛn thank you ban. Ni ɛmɛ ci nyal jiɛn bɛ tal puɔ̱n ɛ lɔ yɔt. Ci cop ɛ yɛn ɛ wur in dan mɔ kɔn kä hotel mɛ. Ɛn dämɛ nyama kän kɔn jiäk ɛ gɔaa i̱ run dee ku luny jɔk dee kɔn ku muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ muɔ̱ɔ̱ŋ mi gɔaa. Haleluya. Ɛn gua̱a̱mɔ mi ji̱n nyam mi ji̱ rɛy muɔth. Cäŋ yɛ kuɔny ni ŋuan. Haleluya. Haleluya. Ɛ kuäär Kuoth ɛ wee rɛy tɛkädan kɛ ciöt Kuan Jesus. A wee yɛ yiëë kɛ mɔ kɛ ciöt Kuan Jesus. Muɔ̱ɔ̱n a la manager a cɛ go̱r wä bɛ na recruit kɛ wä tɛm mi cɛ jek kä kɛ kɛ ciöt Kuan Jesus. Haleluya. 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 Ala nɛmɛ ca jek ɣöö ci do̱ran rɔɔdɛ bi mi gɛr kɛ jɛ. Nɛy ti ŋuan te la ji̱k raan te lät. Tɛkɛ go̱o̱rɛ ilat in lätdɛ thi̱n. Kä tɛkɛ cieŋ mi te cɔwdɛ thi̱n. Haleluya. Ala nɛmɛ ci ciaŋ tɛkɛ mi gɔaa. Ëë tiɛm kɔn ɛ gɔaa ɣöö jal ni rɛy buɔyä. Cuanɛ jɛ rɛy muɔth. Mi wä kɔn wä ja̱ rɛy muɔth. Ci kɔn mi te nhiamdan ci kɔn bi luäŋ kɛ mi nɛn kɔn. Haleluya. Ala guamɛ min jɔk. Ruac kɔdan i̱ jäny ɛlɔ̱ŋ. Min jɔk ɛ riet kɛl. Canɛ thok kä ciaŋ buɔyä. Ɛn ɣöö den ja̱ rɛy buɔyä kɛnɛ tin pen kɛ kɔn ja̱ rɛy buɔyä. Canɛ kɛ ŋa̱c ɣöö kɛ ŋuni ɛn tin pen kɛ kɔn ja̱ rɛy buɔyä. Ce̱tkɛ mi cɛ lat ni ɣöö mi lapɛ gaat buɔyä ler kɛnɛ nyuɔn kɛ kuth kɛ pal kuth ni gueyni ɛ kɛ ca cak kɛk rɛydun. Canɛ ŋa̱c ɣöö ler ɛ one factor mi pen a ɣöö di dee na ja̱ rɛy buɔyä. Pal kuth ni gueyni ɛ one factor bä mi pen a ɣöö dee kɔn lɛl ŋulɛ dee kɔn ja̱ rɛy buɔyä. Haleluya. Haleluya. Wa cu na nhɔk ni muth kɛ ɣöö lät jiɛk lät kiɛn. Kä ti̱ti̱ kɛ kɛn tin ba yɛ luk kɛ. Haleluya. Ala riet in jɔk ɛ ɣöö kiɛ topic in jɔk dee bɛ raar rɛy kä ti̱ri. Kɛ ni̱n tin jɔk. Kɛ ni̱n tin jɔk. Kɛ ni̱n tin, haleluya. Liɛŋ rɔ jɛ last topic kä kɔn. Kɛ ni̱n tin jɔk. Kɛ ni̱n ti ti kɔn thi̱n ti. Kɛ ni̱n tin jɔk. Ala duɔ̱ɔ̱p in dee ran ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö i̱ kɛ ni̱n tin jɔk. Mi dɔ̱ŋ kä ri̱w naath ŋa̱c ɛn tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca ŋa̱c kɛ jɛ. Ba la diɛɛn walɛ. Ɛ jɛn jiö yɛ mi naan tin jaŋ kä ko̱o̱t dee ŋi̱i̱c kɛ ruac Kuɔth kɛ dup da̱a̱ rɛw. Kɛl ca lat yɛ nɛnɛ duŋ Nueeri rɛwdɛ ɛ mi tuɔɔk kä wäl in dɔ̱diɛn. Haleluya. But dee mi tuɔɔk kä wäl in dɔ̱diɛn ɔ go̱o̱rɛ jɛ ba bi lat. Kɛ topic kä ni̱n tin jɔk ti ti kɔn thi̱n. Ala guamɛ ɛ ɣöö dee raan ŋa̱c in ɣöö ti ti kɔn thi̱n dit kɛ ni̱n tin jɔk. Simply by observation. Mi ci wä lät ni observation guiy ni jɛ ɣɔw tɛt din tɛ ni kä Facebook dum la ti thi̱n ni kä te na di tɛ. Ala ciaŋ te kɔn thi̱n ɛ te kɛn ciaŋ te kɔn kɔn thi̱n. Ɛ different. Mi nyuɔth jɛ bä wä do̱r mi dɔ̱ŋ dara jɛn duɔ̱p in dee Kuoth na duɔ̱c kɛ jɛ. Tëëkɛ ti ŋuan di lat kɛ te Nuääri ca la lat kɛ mëëdan. Nuääri te rɛw kɛ kä wä bi culture bɛ thil. Bath kɛn culture yɛn. Nuääri bän tämɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn, especially female. Käm kɛn gaat raar every time. Ci ma ɣöö i̱ bɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth rialikä cɛ bia raan kɛ jɛ. Lät kɛnɛ kɛ planning. Haleluya. Haleluya. Mi te ji̱ yɛ raan. Ram mi ci raan ka̱m raar kä raan näk. Haleluya. Haleluya. Mi la wa dam mi jɛ kä toilet. Haleluya. Dee Kuoth lɔc tëë kɔn. Kuoth lɔc dee tëë. Kuoth lɔc dee tëë. Tëëkɛ riet mi ca lar kä Yeremia. Cɛ wee ɛn Kuäär Kuoth Nhial bä mi kulɛ lɛl kä ji̱ Ithɛrɛl. Mi cikɛ riaŋ. La teni kɛn cuŋä ce̱tkɛ tut jɔ̱ŋ ko̱o̱rɛ kä la ram a guɛy ni ciek ram thiek yɛ. Haleluya. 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 Te wä dee ran gua̱a̱th mat kɛ nyam kui̱ni wän. Cakɛ lɔ. Lɛl a buɔ̱m ni jɛn ko̱o̱r diri ciek diri jɛ go̱o̱r. Haleluya. Ala nɛmɛ. Nyuthɛ jɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɣöö kɛ ni̱n tin jɔak kä kɔn. Kɔn bä, especially kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱ bä. Canɛ duɔ̱ɔ̱r yi̱ ciek kɛ Gambɛlɛ. La ji̱k raan cɛ rɔ post kä line kɛ puɔ̱ny kɛ ba. Ala jalap. Cieŋ mi te män thi̱n mi ci wä thi̱n di li̱w. Dee rat diɛn ŋa̱c. Cieŋ in te män kɛ thi̱n mi ci kal ciɛ lɛp. Cieŋ la ran cieŋ lɛp mi malɛ cia ba ka̱n ni kɔn ŋa̱c ji̱ rɛy kal di li̱w. Mi nɛn yɛn kɛ Muslim ni kɔn la cuɔt kɛ cio̱kiɛn cu ram ni kɛn tetkiɛn kɛ wäŋkiɛn kɛ ŋunikiɛn. Ɛ Baibol i̱ cuŋ ti la cuŋ pua̱ny cieŋ. Cuɔ̱ŋ wä dee kɛ ni ram la cɔŋ. Cɛ kulɛ tuɔɔk tɛm. Yɛ di jäl kɛ bi̱i̱ riɛk bi̱i̱ kɔn. Ɛn cɔ ga̱a̱c luak kɔn cin ɛ kɔn pɛn ni pɛn. Ni pɛn tin gɛr ti ku kɔn dit kiɛl liŋ kä gɛr kɛ kɔn kɛ wäär kɛn cäŋ däär. Jɛ raan kɛ luɔt mi la ŋuɛn ni riŋ puɔ̱ny ni mi kɛɛliw. Luɔt mi pit pit mi cin. Haleluya. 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 Ala nɛy dee tok jɛ ɣöö dee luaak Kuɔth dee tekɛ bieyni kɛ ji̱ Catholic missionary. Catholic missionary kɛ kɛn nɛy tëë tuɔɔk jɛ ɣöö dee duel Kuɔth dee tekɛ bieyni, la bieyni duel Kuɔth. Kä ta̱a̱ in ca kɛ nööŋ kɛ jɛ diri nɛn ni puɔ̱ny waŋ ran kɛnɛ ŋuäkdɛ tha̱a̱ŋ puɔ̱ny nɛmɛ dɔ̱ŋ mɛ ciɛ dee nɛn. Kɛ bieyni ti pek inɛ ti di̱t ca kɛ kumɔ ni puɔ̱nydu. Pek ni gua̱a̱m. Cua kulɛ bi ji̱n i̱ ɣöö bieyni luaak Kuɔth dee ka bieyni jɔc tha̱a̱ŋ puɔ̱ny nath thi̱n. Ci Baibol in diɛn lar ɣöö dee na jal kɛ bieyni jɔc puɔ̱ny tha̱a̱ŋ nath thi̱n. Bi raan ɛn jälɛ kɛ bi̱i̱ni mi jɔc puɔ̱ny thi̱n kä wee wi̱i̱ wi̱i̱ ɣɔl tɛrɛ ram mi ca na dee lam wä ciötdɛ. Haleluya. Haleluya. Bɛ wi̱i̱ bi mɛrɛ bap di thiäŋ ram mi ca na dee lam wä ciötdɛ. Bieyni cikɛ bä bi ca ji̱ company ni business män cikɛ kɛn dee cakɛ bieyni. Kɛ Kuoth mɛ cɛ raan cak rɛy kakä kä Eden. Ɛni cakɛ mɔc ti par pua̱ny ni kiɛn ni. Mëë ciaŋ kul bä wen ɛ bɛ rɔ cɛ wee mi kum mi pua̱nykiɛn. Ɛni cɛ tëë mi cɛ par puɔ̱nydiɛn kä kɛn da̱rɛ wini. Mi yɛn da̱rɛ bä yɛn cek yɛn jäl yɛn lɛw rɛy duel thil ram mi dee dual kɛ ŋa. But mëë cɛ guiy wee bar rep cuɛ kɛ moc ti par kɛ pua̱nynikiɛn. Kɔ ci na pua̱nykiɛn minɛ. Däm cɛ kul bä jɔc ca ba la. Kä raar ɔ bi jɔc ni puɔ̱nydɛ ruac ma thuɔ̱k. Ala ti ri dit kɛ ŋa̱c ɣöö kɛ sign and symptom. Kä ni̱n tin jɔak ti ti kɔn bɛ. Bieyni bä ca ɣɔt dɔriɛn ca päl. Haleluya. Haleluya. Nɛmɛ ɛ kɛn. Mani Baibol, Timothi rɛwdɛ ciök 3 bäth 1 kɛ cuɔ̱ŋ riɛn na. Timothi rɛwdɛ ciök 3 bäth 1. Bäth kɛl. Ni̱n tin jɔak. Ɛ wee ni̱n tin jɔak. Kä ŋäcni nɛmɛ ɛn ɣöö. Ŋäcni nɛmɛ ɛn ɣöö. Kɛ ni̱n guutä. Kɛ ni̱n guutä ɣɔaa. Bi gua̱a̱th riɛk kä ben. Bi gua̱a̱th in bi riɛk tuɔɔk thi̱n ben. Ɣöö bi naath nhɔk ni pua̱nykiɛn. Bi naath in nhök pua̱nynikiɛn. Bi kɛn a nhök yio̱ni. Bi kɛn nhɔk ni yio̱w. Kä ji̱ liakä. Ji̱ liakä. Ji̱ thok jiääk. Jiäk thokdiɛn. Ji̱ kuethä. Kueth kɛ naath kɛn. Ji̱ ca diethkiɛn luth. Ci thil ram luth kɛnɛ. Ji̱ ca tɛ̈th lɔaac. Thilɛ kɛ tɛ̈th lɔaac. Thil Kuoth. Thilɛ kɛ Kuoth mi ŋäc kɛnɛ. Nɛy ti yia̱a̱ naath. Cikɛ la naath bä dhal. Thil pälikä. Thilɛ kɛ pälikä kɛ rɔ̱kiɛn. Ji̱ luɔm. Luɔm kɛ rɔ̱kiɛn. Ji̱ gaak. Gaak kɛ kɛ rɔ̱. Ji̱ ŋɛnyni. Ŋɛny kɛ bä. Ji̱ lo̱k gɔyni. Thilɛ mi gɔaa mi nhɔk kɛnɛ. Kɔk kɛ naath. Kɔk kɛ naath kɛ yio̱w. Ti ji̱ riɛk. Cikɛ riɛk. Ti kɔk kɛ liak. Cɛ kɛ kɔp kɛ liak. Nhɔk kɛ nyin tɛth lɔaac kä nhök Kuɔth. Nhɔk kɛ ni nyin tɛth lɔaacdiɛn thilɛ duŋ Kuɔth mi nhɔk kɛn. Jɔc raar ɛn ɣöö kɛ ji̱ Kuɔth gak kɛn buɔ̱mdɛ. Jɔc mandiɛn raar kɛ ji̱ Kuɔth bɛ rɛy yɛ jɔc gak kɛn buɔ̱m Kuɔth. Nɛn rɔ kɛ ni ci riɛk tɔ̱tɔ̱. Bi rɔ naan kɛ kɛn ni ci ciek kɛ tɔ̱tɔ̱. Haleluya. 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 Riɛn mi gɔaa mi a lar kɔn Jɔ̱ɔ̱n Ga̱a̱y. Ɛ wän te mi ɣöö tekɛ contribution mi latkɛ. Banɛ contribution la den te riɛk rɛy luaak. Cɛ wee in tek thi̱n yio̱w kä jiɛp ci raan dee mi nhɔk thop kɛ den go̱r ɣöö ca la kɔn moc yio̱w cɛ nyiman. Haleluya. Haleluya. Derɛ lɛ te yio̱w derɛ lɛ kɔn mi jɛ la reserve gua̱a̱th mi cɛ kɛ jɛ thi̱n. Derɛ kɛ kul bi thop la contribution luaak Kuɔth. Ala tin ca kuɛn guamɛ ɛ wakɛ ni̱n jɔak bi na nhök yio̱o̱ni. Ti nɛy ti cɛ kɔp kɛ kac thilɛ mi nhɔk kɛnɛ. Ti lat jiäkni ŋuan kɛ lɔ̱ŋ ala ti diaal ti te. Thilɛ mi kän tuɔɔk rɛydiɛn. Cikɛ tuɔɔk kɛ kui̱c ɛmɔ. Banɛ jɛ ŋa̱c ɣöödi. Ti ti cikɛ la ni̱n tin jɔak. So kä kɛ ɣöö cikɛ la ni̱n tin jɔak riet di duɔ̱ŋ dee cuɔp lɛɛr. Ɛ mɛth yɛ ciök bärɔw. Verse 13, chapter, verse 1 kɛ ruadɛ. Matthew ciök 7 verse 13. Tëë ram dee kuɛn. Verse 1 kɛ ruadɛ kui̱ yɛ lɔ. Wiaa rɛy kɛ thok in ciw. Aleluya. Aleluya. Cɛ lar wiaa rɛy kɛ thok in ciw. Kɛ ɣöö thok in naŋ na röl Jɔɔn di̱t. Thok in naŋ na röl Jɔɔn di̱t. Kä duɔ̱ɔ̱p in naŋ na thi̱n thia̱kɛ. Dup kɛ thia̱kɛ lɔ. Kä wä nɛy ti ŋuan kɛ jɛ. Nɛy ti wä thi̱n bikɛ ŋuan. Kɛ ɣöö thok in naŋ na tëëkɛ ciw. Aleluya. Wiaa rɛy kɛ thok in ciw. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p in naŋ na röl Jɔɔn di̱t. Kiɛ thok in naŋ na röl Jɔɔn di̱t. Kä nɛy ti wä kɛ jɛ ŋuan kɛ. Kuɛ la ni wä wiaa rɛy kɛ thok in ciw. Kɛ ɣöö nɛy ti wä kɛ jɛ kui̱ kɛ kä duɔ̱ɔ̱p tëë di. Bum jekdɛ. Haleluya. Mi cä ka luaak mi yio̱w ti 30,000 US dollars. Wër kä gar mi yɔak kuëë wi̱i̱ kuëë kidnap kɛ 30,000 US dollars kuëë kidnap. Mi wi̱i̱ kidnap kuëë package kä carton. Thok da kɔn ji̱ logistic tiɛm la cɔl ɛ package. Mi can kɛ ŋuani. Doliɛn kä carton kɛl yɛ ŋuan kɛ a jɔk diɛn yɛn kɛ lä gäni ni. Cɔl ɛ package. Kuëë package kuëë mɔ doliɛn kä carton bi yɛn kä thi̱n naŋ niɛn kä Addis Ababa. Ba wä ji̱ thi̱n ram ci kam yio̱w tɔ. Gatluak derɛ nɔ pälɛ 30,000. World of today derɛ nɔ. Okay. Cɛ tuɔɔk kä Uganda. A kualɛ diɛ. Ca lɛl kɛ Gatluak, a kualɛ lɛl kɛ wut mi ca lɛl ni jɛ kɛ jɛ physical. Cɛ tuɔɔk kä Uganda.